Les mers étaient infestées de pirates depuis des générations. Je me suis donc juré de tous les éliminer. Et un jour, un jeune homme a croisé ma route. Jack Sparrow. Suivez-le! Il m'a tout pris. J'ai alors été submergé par une rage folle. Les morts ont pris le contrôle des océans. Ils sont à la recherche d'une perle, d'une fille et d'un certain Sparrow. J'ai entendu maintes histoires à propos d'un capitaine espagnol qui a pourchassé et tué des milliers d'hommes. Non, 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 pas des hommes. Non, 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 des pirates. Des pirates. J'ai connu un espagnol qui s'appelait quelque chose en espagnol. Il est à vos trousses, Jack. Où est votre navire? Votre équipage? Votre pantalon? Jack! Je suis désolé, de quoi on parlait déjà? Il ne peut pas m'échapper. Trouvez Sparrow. Pour moi. À partir de maintenant, nous sommes des alliés. Compte tenu d'où se trouve votre main, je dirais qu'on est plus que ça. Un petit singe. Je ne veux surtout pas d'ennui. Voilà une vie terriblement ennuyeuse. Il va payer pour ce qu'il m'a fait. Ces hommes en veulent à Jack. Je vais nager jusqu'au rivage. Ne faites pas ça, Karina. Non, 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 vous arrêtez surtout pas. Cette fois, vous allez trop loin. Non, pas du tout. J'ai vu ses chevilles. T'en aurais vu bien plus si t'avais fermé ton clapet.